me teame, et paljud inimesed arvavad, et meie põlvkond on laisk, et me veedame liiga palju aega internetis. Mu ema pidevalt kurdab, et mul ei ole piisavalt sõpru. Aga see ei ole nii. Mul on neid palju. Ongi. Mu isa räägib pidevalt, et ma peaksin rohkem ühiskonda panustama, aga... Jälle kõik nina pidi arvutites. Tarmo vähemalt harjutab. Aga ma just valisin internetis. Me kõik valisime. Mis? Just praegu? See on väga lihtne. Sa lihtsalt lähed siia saidile, paned ID-kaardi sisse ja... Just nagu iga teine online enkeet. See on isiklik.